Torm kui puude latvu, murra vastu katust, vennad roimarid siis, peame meie matust. Don Ramoni mäletame, juhti julma, tema matust pühitseme koos kui pulma. Don Ramon ta kõnges kõrgel võllas, säält ta tõime mustas pidutõllas. Pikse valgel matsime ta maha, kivi murdu linnamüüri taha. Don Ramon kui elas, toovast oli mees, sulaväev linada verisoontes kees. Tema viha krambes väänlev näomask, aina rohetas kui roostest puret vask. Tema nina kühm kui surnud sandi küür, tema rind kui range linnamüür. Linnamüür, mis püstitett on paest, kui kord kärkis, luppja kukkus laest. Jah, sel mehel püsti kurat oli sees, ei ta kohkunud ka kõrge kohtu ees. Kirves käes ta maantee luuras saaki, kuigi mõte juba kompas kaaki. Kui tal timuk nööri viskas kaela, kraaksus ta veel takerdudes vaela. Vennad hüvasti ma kärvamast ei tõrgu, põmdi veel üks peer ja viuhti alla põrgu. Vaevalt ütles, kinni kukkus ling. Tõmmust kerest välja lendas hing, rõõmsalt saluteeris talle kõu, lahti põrus põrgu leekiv õu. Sinu matust koos me peame nüüd kui pulma, kordab meilgi jagada su saatust julma. Sinu laiba tõime mustas pidutõllas, Don Ramon, ka meie lõpp on võllas.